Lapen EM do-an atum ta RSS. RSS pulote konatlo te dak padolo. Dak si Tuliram Ronghang ke mana jabun tanglo. Te RSS ke ma aphan pame pet ke. Hemprek nangvanpi to RSS to akemang doma. Nangtum chini ma RSS akemang ke, chinine kedi. RSS ke lake inglong aso aphan kepavir asong lake. Ilitum aphan khei angbong nangkepacharvo, dhorom amen pen nangkepacharvo ke lake RSS atum abidi lake. Non Manipur along nangkepacharvo komat abidi lo? RSS abidi. Karbi atum amena nima dhorom kepavir ta komat, lata RSS. Lahai alam non itum nangkhang komat ko tangte, itum asar J I Kathar helo. Pini neli kachinidam lahai alam. Lahai angthun angthun alam kachinidam ke, itum asar J I Kathar pen. Bongo Sena alam kachinidam, RSS alam kachinidam ta, J I Kathar sir nangkethan pen ajoklo. Sixth Schedule alam nangkethan. RSS atum kopi akheno akam si klem ake lake, itum asar pen, itum nangthan pen pini chinilo. Lasi nanglitum, lahai angthek langdam sinang. Karbi Anglong along keche aso atum itum along nangkedopak ke komat ajakong athok ke. Mo pen pulo ke RSS Bongo Sena atum. Ilitum anghoi nangchijok pensi, ajakong nangchijok pensi, non amena akhei aphan pini dim krong chepeklo. Kachepekpilo, MAC nangpathurdunlo, contract nangcheraidunlo, sakuri nangcheraidunlo, longle phelang nangthidunlo, vote kejok ajakong nangcheraidunlo. Te kopi dolang? Nangcherailaplo. Te Karbi atum kosonsi keplang helang? Karbi atum kosonsi hem chikimum helang? Karbi atum kosonsi mesen mesen school toidun helang? Chetoidun helang. Athe jakong ke bang ari deng si do-etlo. Dolo pulotangte mo heri atum asar pulo kejo. Kramsa sar atum pulo. Ilitum council of kachari ke hoi. A chairman, komatlo pulotangte Ajit Kumar Dey. Ajit Kumar Dey Karbi akhei ma? Kali kedi. Lasi, lahai alam non kapachobai abang ke ington melo. Lasi BJP atum ta pulo. Netum ke kapachobai a party kali pusi alam itum pulo, sita BJP a worker hijak lapen Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pulo, neli election ke kachobai alam ningjedet. Ne 1 lakh sakuri biji puta neli pachobai delo election kehai aphan pu. Te lake neli si ningje alam lo mate thapa. Kapachobailo kedi. Non BJP atum ta hemprek van thekthek. Hemprek alam ningje re ningje kolo hemprek ke ave. Tame election si pahai ne nang pu. Kolo hemprek ke mata kolo mati teman ita. Lasi non ilitum asar nangkethan alam abang ke itum ning chibidun nai.